respiración. Así, toma aire. A ver, todos hagan así. Manito acá. ¿Y qué más tiene que practicar en casa? Tiene que practicar así. A ver, conmigo. Cada vez trato de llegar más arriba. Más arriba, lo más alto que pueda. A ver. Eso, más alto. Mientras más practiquen esto en casa, más fácil va a seguir la voz. Ya la voz ya no sale. Sino. Bueno, en mi caso porque yo soy bajo, pero puede salir más alto. Y entonces. ¿Eso cómo se hace? No es magia, eso es simplemente que yo he aprendido a hacerlo. Cuando yo tenía la edad de ustedes, yo no podía cantar. Siempre que cantaba, me parece. Entonces, nadie me enseñó, como nadie me enseñó, yo nunca canté hasta que fui grande. Cuando ya fui grande, sí, mi profesor me dijo, pero usted puede aprender. Haga así, lo mismo que les he dicho a ustedes. Entonces, ustedes tienen ventaja. Van a aprender a hacerlo antes. ¿No? Muy bien. Entonces, ¿cuándo vamos a ver? Vamos a ver no